Mbuya more? Yabatebi iga, Abasacha nabo bwate okobua amagoro. Ekero omosacha okoega omokungu kominchera omoiseke okomoreta seino, nobwate amachiko obwate komotebia amachiko saba. Obwate komotebia. Aye obwate kobuna ki? Nagotebeti richiko gete ekero agosire. Ee agotebie gose yaya. Ng'aki bono otagete nkore? Yaya gaki bono gaki nyabere aro nagosa, nyabere. Tari amang'ana ogochia goteba ng'a oborukani, onye toboeti omokungu oo amachiko naki atagotiringe. Goika orwe amachiko, goika orwe amachiko bwo, otebe eke na eke na eke buna ogochia koa abana bao, nari moragende amo, nari moraboranie amaswali buya. Mbuya mono. Igoro twatebete iga. Egento gekogera omogaka ogenda gotinda ochaka kogambia echuba bosio bwaye nase engencho banto bakungu mwaferire. Togateba ng'a omogaka oyo onye ndiri mogokwana nere buya, mwaigwanana, ogotebia emechando yaye erinde kwamokonya, mogaka oyo takoimoka agende ebaa ana gotereka echuba iga akonyetebia ng'a gaki omanye aya ngwetera. Mokungu nkabwate nyomba iga aria gaki omanye. Yaani echumiri eratige korwa emesa igoro emanyete obobisi bw'omogaka obonge kobua orori oyo mong'ina. Ase ki? Ekero omogaka oyo agocha nyomba, aye okona komobugera buna enchoki, ng'a bono ere ong'e rigwachire. Mbono bono otache oegwe ching'eni otarigeti. Omogaka oria bono ochia goekania, omwana koregera naki, lakini omoiseke omokungu oyo namanyete ng'a inche namoruseretie obosooku bw'okorwa sobo. Naamete onye tari inchanga nabo atigarete araria. Bono mogaka oyo nonya obwate omochando, osinywe kogotebia buna omokungu oye ng'aki, gaki egeswitati kiane iga igo omochando nokorete ki? Noro. Ekiagera nache kogotebia, okomouchana naigo mpaka akagaka karia ka kagochia korara iga okamotebia ng'a tiga kogona buna ebunda. Yaani bono bakokumia ng'aki, gaki bono nki eke? Igo bono abakungu. Erinde omogaka ogo agotegerere, naende akoe amasikani, ritang'ani aye buna omokungu, karamworokie amasikani buna omogaka. Haleluya! Manya ng'a omogaka oyo ogokorera igo, nere okorusetie obosooku seino. Onye tari ere, anga ngwakorete ki? Alo, abagaka abange mbari kwayeregwa. Igo okobaira mwana ganchi aratimoka chireka nke. Eratimoke chireka nke, tari okomoereria nendagera komoretera. Egekogera nsa chiri nabaranywe namache atagete aranywe. Buna inche oyone iga akoranywa amache, echae kwanyora ere etambe. Oteba ng'a teche nateki ba, mae gocha koragera. Abwo omong'ina omanyete totaete oegeria abang'ina aba. Alafu abang'ina bande mbaro abagaka batari gocha ekanisa. Omong'ina noare omokwerende bw'ekanisa, ekiongozi gi'ekanisa. Esababu nero, omanyete nkorigereria are naki mpaka bweborie naki omong'ina nomora, nki rende omogaka gekamorina. Abagaka abange bataete bare goswitati, okobaebereria. Ekero okomoebereria, okomoroka sweetheart, ekero kwamorokire sweetheart, ababono iga gose digital eye yabasari yabakora. Bono bamanya goteba nabo agokorigereria nabo okong'ete na esidi eyao. Ekero okong'ete rioka rioka oko genda ase abang'ina bande babae chisimi, nario omogaka aratebe ng'a bono tingochigochia, igo ngokobwatia gochia ekanisa. Bono ntotaete omong'ina bw'egotwegeria onye tari ng'a ere wiki eyemo, onye nitogwancha chikanisa aba chiwiki ime. Amang'ana ande obwate tware gocha gokoboria. Nario twagocha koreta abagaka abange ekanisa, abagaka abange abake tore ekanisa amo. Abagaka abange ninka tobatigete, naende tokobatiga nka nkonyora more onde orure ensemo buna moigwete pastor atebete ng'a oyo okorosia endagera bakayaonchorwa omonwa. Otigire ochire oo. Twanya korera, twanya korera, kumbe nintwe twaitire. Mbuya mono. Inche nare gokwana iga, buna mambia ntwasobe buna pastor, twateba omogano oyomo bwa omokungu oria ore goitwa kera rituko. Emebere eye yaito ya bono iga, inse goakwa kabere, eria gatato tinkoba. Ng'aki tato kera rituko kera rituko, bono igo omanyete ase eng'encho are omogaka one, akomotebia ng'a gaki, naende oing'ite, naende bono, yaya. Abwo motosomi, mokonya goteba iga aria mwatebia, somia ebinto mbire ororo gaki, totige. totanyare neba tore iga abakungu toroseirie twachire ng'aki, ere twakorete ki? Twaeturi. Aye buna omosubati, oise konyora omogaka oo agogoaka kabisa, Teba buna okonyara otame. Tema konyara ase eng'encho okogoaka are ere okire. Mambia ache agoake ebinto akokire. Tamaete ere ngokorekebisha are. Eriagati tokogoita ogoaka are okure. Naende naende eera yogo eera eria yogoita abasubati nyaerete by the way. Ee, eh, ndire gwateba ng'aki, egento kere gwateba abwo naki kiagera naterire erinde nkwane. Ng'a ng'a aria sikuogo, omo omosacha nagotebi orame amese agoake bere ng'a okaroche. Yaya, ah eh. Ng'a ng'o ng'o omotebi agoake bere yo. Yaani, tiga mbatebi ng'a. Kagogoaka rimo, kagogoaka mambia naende kabere, ngogoita aroro. Bono egento kerane eke, egento kerokio buna intwe abasacha twanchete na amasikani. Kero otoete amasikani, noo ogoteberania nyomba eye togoteberania buya ase eng'encho onsigete. Bono nki ngogoakera, nonsigete egento ngogotebia bekera amache ebabu kwabeka. Kwanza kwanza tiri konya kogotebia ase eng'encho amache buna ngocha iga amache ne baba. Kwanza okomenya kong'eberia omogaka before goisibi. Eh, igo igo amasikani naya amana eh, ase omochie ekero amasikani aro noe amang'ana aywo gogotebia mbuya mono gaki. Abana b'Omonene mbuya more? Omanyete omosacha Amo nomokungu, gento nkere kegokobera nka onye omokungu taiyo, tari bo? Egento ekiya kegokorekana ase enka ekero omosacha akorire egento ekiya, omokungu omuya noyo arararia magega yaye. Bono, omosacha oyo iga, ekero are koreta omoiseke oyo korwa sobo, egento nkero anchete ase omosa omokungu oyo. Omokungu oyo ogoika nche nka, omanye goteba ng'a inche bono tindi para. Inche bono narure para, tindi onde taiyo okondora. Oka basacha mbari kogota korora. Abasacha ebakorora mpaka kaakwe ense okorora. Bono, bono akanyora omokungu, ekero riria oko rende bono nigo abaiseke aba abake abake ekero bakoimoka nabo agochi koba ore shopping center igaa, akoesibia okoyanga agasabuni buya obeka akayanga aka ogosika. Likewise nabakungu, ekero bare nabasacha babo, na barabeke eyanga embe nonya eyatarasibwa nonya ne chiwiki ibere. Lakini ekero akogenda para, agwechenchia chinsa echio, na nonya negento keria akobeka kiamororekania omosinini iga, obeka rirorio ogenda isiko. Lakini ekero bare nomosacha oye, takebwati. Bono ekero achete nka, nigo okonyora omosacha oye ekero amwanchete, kero kende netukia aroche. Kero kende norobere aroche rore obuya. Bono goika ang'e goteba ng'a ninche egesibiri rero nkobeka ekere nkoenda echiiro, ekere nkoenda amatanga nario nkobeka. Omosacha oyo, genda morore omosacha amo na omokungu abande okonyora babwate mpaka egari. Ekero bakogenda, nabo baraike korwa gosuneka mpaka town batarakwana. Lakini monyore ekero are nomosike omwao, agoseka mpaka naro omochie kotumera negari. Bono ekero nkobatebia iga, rora obwanchani boria bwe ritang'ani moboike bogendererie. Omokungu onye ngwakware kera rituko, amatuko namaange agwakwa, tari lasima akwe ekeranya. Omosacha nabo akogogosera, naye okogosera. Bono kwama ogotebi onyore omosacha oirire endagera yao mara kabere gatato, omanyete agogoakia. Naintwe abasacha ekero twachire chinka chiaito, twagenda twaragera hoteli, omokungu o prepare endagera yaye buya, amanyete esweetheart yane ngocha ere, aragere, aroseti yaani atigete chigasi chinde, ogocha kwamanya omanyete naragera hoteli, nyigotete, naye omanyete iga kwamwakire ekeranya. Igo ogoaka omokungu ne chinchera chinyinge, sio lazima ompige kiboko, ogoaka nokonge kore, igo tiga tore toche ase Yeso. Totige chinchera chiria chinde chimbe totare amo nobwanchani bwetu bwe ritang'ani. Omanyete riria ritang'ani mware gotara nere hand to hand, lakini rero okonyora omosacha aimogete korwa nka, Atigete gocha eke agocha ekanisa, na nogocha koraa ekanisa are, lakini mokaye okararia aimogete na erori boria agocha mpaka ekanisa, mokaye noo are nka, ng'o bono oyo ache koraa ritang'ani. Tweringereria naintwe abagaaka. Get the point. Take a step forward. Tukaenda namba ingine tukapata eh, lazima ukuwe submissive. Hapa ndio nilipata watu wengine wanasema na hiyo kuwa submissive, si that's slavery. Walimu wanani, wengine wananiambia hivi, yaani nioshe mwanaume mikono kwa nini? Eh, mimi ni principal wa secondary na yeye ni mwalimu wa primary. How comes? Tukasema hata ukiwa principal ukifika nyumbani wewe bado ni ni mke ama watoto. First priority ni Mungu, second ni mwanaume, alafu mtoto anakuja wa pili. Eh, kitu kingine inanishangaza na hii mid age women, women wanasema ati anauliza mzee, baba Joy, utakula? Surely. Eh? Wacha kuuliza mzee kama atakula. Mwanaume akifika kwa nyumba, wewe mwangalie chakula, mwoshe mikono, surely. Nilikwambia wanaume ukimwosha mikono, ukimwandalia chakula that's all. Hiyo kitu sasa mambo yote sasa itakuwa straight. Eh? Wacha kumuuliza baba nani utakula nini? Alafu akakwambia mama nani mama je niko na njaa. Enyewe chai iko kwa tamu ya mtoto. Kwani mtoto wangu mkubwa ni nani? Hiyo kitu nikikuja hapa next round sisikie. Mwanaume akule kwanza. Eh? Ah, si unajua mwana, unamjua. You know, unamjua, unamuuliza baba Joy ni kuoga alafu kule ama unajua labda ni kama amechoka. Eh? We, ah, tulisema ni communicate. Eh? You communicate. Labda amechoka. Na ukiona mwanaume anamenyamaza, wacha kumuingilia na maneno. Eh, mwacha atulie. Eh, mpe anakula pole pole, alafu zingine tunafuata baadaye. Unataka tunajua sisi wanawake tunataka tunauliza maswali tunapata majibu hapo hapo. Wanaume hawako hivyo. Mwanaume ni kama ana chew card. Ingamura. Unamwambia kitu leo anaifikiria kwa hata 2 months akwambia majibu wako hivyo. Eh? Sisi tunaongea juu ya mwanamke mzuri anayekokoa nyumba. Mwenye amepata Mungu amebadilika. Amequalify and reformed. Ndio tunaongelea saa hii. Wanaume wetu kwani ndio watu ndio tupate nikwambia tunataka kupata M-Pesa pin. Sasa tutafanya tupate M-Pesa pin jamani. Kama hatuwezi kuwa submissive. Ndio tunataka tufikie. Ndio Tumalize kwanza. Utauliza. Tukasema another point lazima you show love to your children. Tukasema ukishow love sio ati unampembeleza. Tulisema hivyo. Unamchapa kidogo akikosa, unamwambia mipaka. Hapa hii chakula hii ni yauzwa, hii chakula wacha kuona mtu akila chakula anze kulilia. Unapea mtoto mipaka. Nikwambia ile story ni mwanamke mwenye kwa na maziwa apea mtoto. Hivyo kama una tabia nzuri, huwezi pea mtoto wako tabia nzuri. Mtoto wako kama ako na tabia nzuri, hivyo na mama yake ako na tabia nzuri. Na wazee tulisema na nyinyi nisiwakoroze mami sana, nilisema na mimi mwanamke kama bibi yako amesikia ako na ugonjwa, unamuuliza mami utakula nini? Ni matunda ama ni uji? Tulisema hivyo. Watupendeleze na sisi. Sasa leo tunataka kuangalia chapter hii inasema mwanamke wa Mungu, she stands above simple things. Alafu hebu soma hiyo Titus 2 verse 5. And it says, to be sensible, chaste, domestic, kind, and submissive to their husbands, that the word of God may not be discredited. Unajua nimesema ninatetea wanaume. It's just like that. Tukifanya hivyo tutaonyesha kwamba sisi ni watoto, si ni wanawake wenye wanaogopa Mungu. Sasa hii ni word sensible, madam. Kitu yenye iko sensible. Kitu yenye iko na maana, si ndivyo? Mwanamke she stands for sensible things. Sio kama ukiona kitu kwa barabara kama ni maua yanapita, yani anything, you call it anything. Mwanamke mwenye anaogopa Mungu akui of that kind. Sasa tukasema number one, you cannot follow the crowd. Ukiona watu wanaenda hii route na wewe unafuata. That's not the case. Yaani mwalimu alikuwa anasema hapa tuko the herd syndrome. Sasa kama unapata kondoo wanapelekwa kunywa maji na wewe you follow that herd. Mwanamke mwenye ameogopa Mungu huwezi kaa kwa sababu hiyo. Alafu the second thing, you have to be careful to follow biblical commands. Sio just follow but careful to follow nini? The biblical commands. Uki kama kuna chama wacha wa kama chama iko around here wanaifanya Saturday. You just stand firm waambie aje Saturday mimi naenda kuabudu. Si ndivyo? Wacha kwa anakuambia wacha tu. Wewe si secretary. Si unakaa tu sana kuja tuandikie. You stand firm uambie mimi Sabato ninaabudu. Na wanajua hivyo siku ya Sabato hauendi kwa chama. You be careful to follow the biblical commands. Kitu ingine unafuata kitu yenye iko wise decisions. Una make a wise decision. You can't just, yani uamke asubuhi hivi unasema leo nataka kufanya hiki kitu. You have to plan your things. Unafanya hii, inaanzia hii, unafanya hii kuendelea. Na kitu kingine tunasema hapa we have to prioritize things. Number 1 tulisema Mungu, number 2 tulisema ni mume, then watoto. Hapo tumesikizana. Ni mume, alafu sio watoto alafu mume. Tumesikizana? Ni mume, alafu watoto, alafu watoto. Ni hivyo. Mwanamke wetu submit. Tutauliza maswali baadaye. I'm serious. Tumesema ni mume alafu watoto. Sio mimi nimesema. Mwanaume ni kiongozi. Awe na pesa, asiwe na pesa, bado anabaki kuwa kiongozi. Bear in mind. Alafu tumepata karakta nyingine, you have to be a homemaker. Unajua kuna vile mtu ataweza kuja kwa boma yako angalie hivi aseme huyu ni Mwadventista. Si ndivyo? Mwadventista kuna yake teacher, kuna sukuma yake. Unajua ninashangaa napata mwanamke anataka kununua sukuma. Hapo hapo kuna kununua sukuma. Anaenda kununua sukuma saa 2 kwa barabara na mzee ametoka town na kuna njaa anataka kukula apumzike. That's where we go wrong. Tupande sukuma yetu, kitunguu watu wakule kitu yenye iko fresh. Kutoka kwa shamba yetu. Uko na kuku yako, watu wanakula mayai. Wakati mzee anasema leo ana credit, msurprise. Ununue credit ya 200, hakuna shida. Sasa tunakula nyingi zao. Ndio tutaita wengi kwa. Unajua tuliambiwa watu wenye tuko hapa, waume wetu wa nyumbani, ni sisi tuko wabaya. Sasa leo tubadilike. Hii kambi tubadilishe. Tuwanunue credit. Tuwa surprise. Nunua hata socks ya 2, haina shida. Hata mzee anajua anapenda kutembelea. Sisi pekee tunapenda kutembelea. Hata mzee anataka atembelee siku hiyo. Tubadilike. Akati ingine tumepata mwanamke ambaye amemwogopa Mungu ako kind. Lazima akipa kama robe. Akara mwaka kwa nini tunataka kwenda Kariuki? Mwaka utaka kwa ni sauti ya kike. Usema naba ni kwa kiana. Mwaka utaka kwa mkwa na kwa kwa na sauti ile. Kama tena mwaka kumgoja lamba kile. Lakini badilila. Na kia kwa tunataka kaza kwa wewe serious. Nje mbona ndio kwa kelele. Nila bila kama wewe nataka leo uniambie unakula pesa ngapi? Nataka kuona pesa yako. Mtu atakupea. Abantu tukwana mungana murora sawa kwetu. Unanyanya kinoma tena kwa nungu hapa hizo ndakote. Pero muntu napate formula akwana tukwana sauti ile sobe kind. Kukuri polisi na bakwa kwanza ya kumtebi na mambe kite iko tayari pale polisi. Matebi sobe ya nungu wako la. Kinene yale nje na hiyo tu. Tebe ya ni ile ndio yogi so mai paka bali ba bigere. Na ba bigere ba remote control. Alikuwa na mangana mali wala kajiyo kwa sasa. Ah kwa roba. Wate banatinga yenda para kwa tinga turani. Kwanza ukasikia mwalimu. Bwana ni sisi kitara kwa tukatoka kitu kutori bia. Baadaye na matoko kwa kama bala take kuita. Tokwa na ba ka baita kuika tobe kai. Aba nina. Tika tobe kai aba kungu ba Nyasaye ba kuba kai tuakwara ngara ngororo. Baadaye na kwa kwa ndone kenye we kiri mungu nachi teka mbiye. Baadaye nimeona change. Nje na sabate ngo chaba kaka wachina mbere ma. Ani topata tokwa kwa la maya. Amatuko onsi, bono twatebigwa Proverbs 31 inasema hivyo, amatuko onsi y'obogima, egento kera omonto agocha goteba ng'a inche bono nagotire, tiga base bateba ki yaya, neba ninche buna ande iga, inanyenyekea. Nabo ogokora amaya bakamara bachie gotwa. Bono riria riria kwakera ochia korwa ense bagacha kobera ense y'abande baba riria gaki. Wee igo nkiarengeo Bana rituko nakaimokia chibaba igo naende nobande tore takora Nyasaye atokonye, gose ntorangere abange bache ase Nyasaye. Eh, tobe revived, tobe reformed, Nyasaye tiga atokonye. Abang'ina baminto buna mokorigia buya iga, nigo ngoteba ng'a gaki tiga tochange, tobe abagaka naintwe, by the way naroche pastor beka ntomwaka iga arinkarora ng'a mbuya. Nkarora ng'a ntokonya abanto babere babere, tari egento ekiya gaki. By the way nigo totegerete ase peace age your husband okoigwa buya, eh, okoba comfortable, yaani security ere tight. Naki bono mokorigereria nabagechiri? Eh, inatwanga intwe ntwabe na baria bare isiko aria, tobe different, tobe example, a role model, eh, omonto arogete, mpaka abanto ba ngocha gochaka anye chinyangi nonya nibere iga, ngocha korora ngocha koria omochere ne ching'eni, tinkogoka gaki, eh abasae ndoche bare ba smart, iga bono natokonye, ng'o oria otabwate riswali? Hiyo order ifike hapa. Alo, abagaka abange mbari kwayeregwa. Igo okobaira mwana gachire aratimoka chireka nke. Eratimoke chireka nke, tari okomoereria nendagera komoretera. Egekogera nsa chire nabaranywe namache atagete aranywe. Buna inche oyone iga akoranywa amache, echae kwanyora ere etamu. Oteba ng'a teche buna tekiba, mmae gocha koragera. Abwo omong'ina omanyete totaete oegerie abang'ina aba. Alafu abang'ina bande mbaro abagaka batari gocha ekanisa. Omong'ina noare omokwerende bw'ekanisa, ekiongosi gi'ekanisa. Esababu nero, omanyete nkorigereria are naki mpaka bweborie naki omong'ina nomorabia, nki rende omogaka gekamorina. Abagaaka abange bataete bare obosweetheart, okobaebereria. Ekero okomoebereria, okomoroka sweetheart, ekero kwamorokire sweetheart, ababono iga gose digital eye yabasani yabakora. Bono bamanya goteba, nabo agokorigereria nabo okong'ete naye CD yao. Ekero okong'ete rioka rioka oko genda ase abang'ina bande babae chisiri, nario omogaka aratebe ng'a bono tingochi gochia, igo ngokobwatia gochia ekanisa. Bono ntotaete omong'ina otwegerie onye tari ng'a ere wiki eyemo, onye nitogwancha chikanisa aba chiwiki ime. Amang'ana ande obwate tware gocha gokoboria. Nario twagocha koreta abagaka abange ekanisa, abagaka abange abake tore ekanisa amo. Abagaka abange ninka tobatigete, naende tokobatiga nka nkonyora more onde orure ensemo buna moigwete pastor atebete ng'a oyokorosia endagera bakayaonchorwa omonwa. Otigire ochire oo. Twanya korera, twanya korera, kumbe nintwe twaitire. Mbuya mono. Igoro twatebete iga, Egento gekogera omogaka ogenda gotinda ochaka kogambia echuba bosio bwaye, nase engencho banto bakungu mwaferiri. Togateba ng'a omogaka oyo onye ndiri mogokwana nere buya, mwaigwanana, ogotebia emechando yaye, erinde kwamokonya, mogaka oyo takoimoka agende ebaa, ana gotera egochuba iga, akonyetebi ng'a gaki omanye ayangwetera. Mosu mokungu nkabwate enyomba iga aria gaki omanye. Yaani echuba eria eratige korwa emesa igoro, emanyete obobisi bw'omogaka obonge kobua ororia oyo, mong'ina. Ase ki? Ekero omogaka oyo agocha nyomba, aye okona-komobwera buna enchoki, ng'a bono ere ong'e rigwachire. Mbono bono otache oegwe ching'eni otarigeti. Omogaka oria bono ochia goekania, omwana koregereria naki, lakini omoiseke omokungu oyo namanyete ng'a inche namoruseretie obosooku bwa okorosoro. Namanyete onye tari inche anga nabo atigarete araria. Bono omogaka oyo nonya obwate omochando, osinywe kogotebia buna omokungu oye ng'aki, gaki egesweetheart kiane, iga igo omochando nokorete ki? Noro. Ekiagera nachia kogotebia, okomouchana naigo mpaka akagaka karia ka kagochia korara iga okamotebia ng'a tiga kogona buna ebunda. Yaani bono bagokumia ng'aki, gaki bono nki eke? Igo bono abakungu, erinde omogaka ogo agotegerere. Naende akoa amasikani, ritang'ani aye buna omokungu, karamworokie amasikani buna omogaka. Haleluya! Manya ng'a omogaka oyo ogokorera igo, nere okorusetie obosoku seino. Onye tari ere, anga ngwakorete ki? Igo twanchani kazi yetu ni kunyenyekea. Eh. Igo Hapana. Hey. Muna abang'aini tore. Nyasaye twakirire rambogete. Intwe nabo tore ma. Kiboko omonto akobwata kwerete inse. Bono aragoteire amamura amo matime ng'ake mbere bioka, tagosoka atigere agwata. Omokare otaramate basibwe. Inche nare gokwana iga, buna mambia ntwasobe buna pastor, Twatebwa omogano oyomo bw'omokungu oria ore goitukera rituko, Emebere eye yaito ya bono iga, inse goakwa kabere, eria gatato tinkoba. Ng'a bitato kera rituko kera rituko, bono aigomete ase eng'encho are omogaka one, akomotebia ng'a gaki, naende oing'ite, naende bono, yaya. Motosomi, mokonya goteba iga aria mwatebia. Somia ebinto ebire ororo gaki, totanyare neba tore abakungu toroseirie twanchire gaki, twakorete ki? Twaeturi. Obakwanie mbuya more mwensi. Aye buna omosubati, oise konyora omogaka oo agogoaka kabisa. Teba buna okonyara otame. Tema konyara ase eng'encho okogoaka are ere okire. Mambia ache agoake ebinto akokire. Namaete ere ngokorekebisha are. Eria gatato okogoita ogoaka are okire. Naende naende eera yogo eera eria yogoita abasubati nyaerete by the way. Ee, eh, ndire gwateba ng'aki, egento kere gwateba abwo naki kiagera naderire erinde nkwane. Ng'a ng'a risiku ogo, omo omosacha nagotebi orame amese agoakebere ng'a okaroche. Yaya, ah eh. Ng'a ng'o ng'o omotebi agoakeire riyo. Yaani tiga mbatebi ng'a kagogoaka rimo, kagogoaka mambia naende kabere, go- go- gogoita are. Bono ege- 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 egento kerane eke, egento kerokio buna intwe abasacha twanchete na amasikani. Kero otoete amasikani, to noo ogoteberania nyomba eye togoteberania buya ase eng'encho onsigete. Bono ki ngogoakera, monsigete egento ngogotebia bekera amache ebabu kwabeka. Kwanza kwanza tindi konya kogotebia ase eng'encho amache buna ngocha iga amache na ebabu. Kwanza okomanya kong'eberia omogaka before goesibi. Eh, igo igo amasikani naya amana ase omochie. Ekero amasikani aro noe amang'ana ayio gogotebia, mbuya mono gaki. Inche egento nantete gogozingatia kabisa ase narabata ng'a eti ekero omosacha akorusia omokungu sobo omoreta, eti okomoruseria obosoku. Bosoku mboiyo, twensi tokorusania obosoku. Naende naye ngwatebete, naende naye ninche nagerire ogokora ki? Okoa omosacha ekenyoru eh, kwabekwa ase ege naki? Ase eside ya abagaka. Onye otobwati omokungu, gose na ekipi okorokwa, we ni kipi? Eh, bono ng'a ekorina tena, gento gento kwanduseire obosoku, twensi tokorusania obosoku, tobe para twensi. Naende abagaaka mbaro barabwo nochio baroke sweetheart, baroke sweetheart ka. So nebwenerete nainwe na abagaaka mobaikaranse inse mobatebie nabo batokora ki? Nabo bande komenya na abakungu because you can try as much as orakore, oebire omosacha buna agocha daddy gwaikire, nki okoria? Kwaigure? Omoabisa okore lakini finally sweetheart eyio takoreti ki? Tayerochi. Igo bono abagaaka tiga baisaranse inse batebie nabo batokora na abakungu. Ase atange gochia goisaransa na echuba eria mwateba, aye mokae time, bakwane, arore gose omokungu komosiara are. Bono oratiga mokae onye gochia gokwanera echuba, igo nere koenda. Nakwana naende ang'enta. Abana ba Nyasaye mbuya more? obwate okobua amagoro. Ekero omosacha okoega omokungu kominchera omoiseke okomoreta seino, nobwate amachiko obwate komotebia amachiko saba. Obwate komotebia, aye obwate kobuna ki? Nagotebeti richiko gete ekero agosire. Ee agotebie gose yaya, ng'aki bono otagete nkore? Yaya gaki bono gaki nyabere aro nagosa, nyabere. Tari amang'ana ogochia goteba ng'a oborukani, onye toboeti omokungu oo amachiko naki atagotiringe. Goika orwe amachiko, goika orwe amachiko bwoo, otebe eke na eke na eke bigochi koa abana bao, nari moragende amo, nari moraboranie amaswali buya. Mbuya mono. Abana b'Omonene mbuya more? Omanyete omosacha Amo nomokungu, gento nkere kegokobera nka onye omokungu taiyo, tari bo? Egento ekiya kegokorekana ase enka ekero omosacha akorire egento ekiya, omokungu omuya noyo arararia magega yaye. Bono, omosacha oyo iga, ekero are koreta omoiseke oyo korwa sobo, egento nkere oanchete ase omosa omokungu oyo. Omokungu oyo ogoika nche nka, omanye goteba ng'a inche bono tindi para. Inche bono narure para tindi onde taiyo okondora. Oka basacha mbari kogota korora. Abasacha ebakorora mpaka kaakwe ense okorora. Bono, bono akanyora omokungu ekero riria rende bono nigo abaiseke aba abake abake ekero bakoimoka nabo agochi koba ore shopping center igaa, akoesibia okoyaka agasabuni buya obeka akarenga aka ogosika. Likewise nabakungu, ekero bare nabasacha babo, na barabeke eanga embe nonya eyatarasibwe nonya ne chiwiki ibere. Lakini ekero akogenda para, agwechenchia chinsa echio, na nonya negento keria akobeka kiamororekania omosini niga obeka rirorio ogenda isiko. Lakini ekero bare nomosacha oye, takebwati. Bono ekero achete nka, nigo okonyora omosacha oye ekero amwanchete, kero kende netuki aroche. Kero kende norobere aroche rore obuya. Bono goika nigo otebe nende egesibiri rero nkobeka ekero nkoenda echiiro, ekero nkoenda amatanga nario nkobeka. Omosacha oyo, genda morore omosacha amo nomokungu abande okonyora babwate mpaka egari. Ekero bakogenda, nabo baraike korwa gosuneka mpaka town batarakwana. Lakini monyore ekero are nomosike omwao, agoseka mpaka orare omochie kotumera negari. Igo bono nkeri nkobatebia iga, rora obwanchani boria bwe ritang'ani mobaike bogendererie. Omokungu onye ngwakware kera rituko, amatuko namaange agwakwa, tari lasima akwe ekeranya. Omosacha nabo akokogosera, naye okogosera. Bono kwama ogotebia onyore omosacha oirire endagera yao mara kabere gatato, omanyete abe ogwaki. Naintwe abasacha ekero twachire chinka chiaito, twaenda twaragera hoteli, omokungu o prepare endagera aye buya, amanyete esweetheart yane ngocha ere, aragere, aroseti yaani atigete chigasi chinde, ogocha kwamanya konyora Omanyete naragere hoteli, nyigotete, naye omanyete iga kwamwakire ekeranya. Igo ogoaka omokungu ne chinchera chinyinge, sio lasima ompige kiboko, ogoaka nokonge kore, igo tiga tore toche ase Yeso. Totige chinchera chiria chinde chimbe totare amo nobwanchani bwetu bwe ritang'ani. Omanyete riria ritang'ani mware gotara nere hand to hand, Lakini ere okonyora omosacha aimogete korwa nka, atigete gocha agocha ekanisa, na nogocha koraa ekanisa are, lakini mokaye okararia aimogete na erori boria agocha mpaka ekanisa, mokaye noo are nka, ng'o bono oyo ache koraa ritang'ani. Tweringereria naintwe abagaka. Naki tiga tokore amang'ana takoera, gete tosabe, torende egepindi kiaito. Tokore chiworkshop nabo tokoboria aya ayatigara. Twegene tosabe, Nyasae oito naende Tata, naende twachire ensemo Tata na emeganda buna efamiri. Tokona kwerigaria Yeso twagwerete Omonene oito. Tata bw'emeganda etwasabire ng'a amang'ana twanyare gotogonyera ekambi eye Omonene oito 2025 abakungu ba Yeso bagocha mwa Tata every Saturday every year after year Tata emeganda tobe role model toonchorerie ase erieta ria Yeso Omonene oito neba nabare ebinyoro biaito tochakere nyomba toche inche toche society tokorere ekanisa Omonene oito omanye Tata bw'emeganda onye tore nogotuba eria kabere Tata emeganda kera omonto by next year tonyare ng'a nabo tore babere bare ase ekanisa yaito rende torande enchiri onye tore nogotuba eria kabere igo twakoboririe amake aye tochakise ombori oito. Ase nakwana bobe. Get the point. Take a step forward.